Rwy'n tro gyfeillion. Wel, gobeithio hwn ydy coed Llywelyn, ond dwi ddim yn siŵr iawn, achos does na dim indication o gwbl os mae hwn yn coed Llywelyn. Achos, os dwi wedi clywed ar y newyddion, mae Kate Wills yn just eisiau gwneud y coedwig yn preifat. Ond dwi just gwybod am hyn achos mae gen I ffrind o Bethel yn enw Gwilym Rhys wedi deud I fi am coed Llywelyn yn Ynys Môn wrth I mewn malltyrraeth Aberffraw. Dyna ni. Wel, gobeithio hwn ydy coed Llywelyn achos mae hyn yn rili bach I deud y gwir. Wel, reswm mae hwn yn enw coed Llywelyn achos dyma'r y coed ble roedd Llywelyn Llywolaf neu Llywelyn Fawr wedi fynd I trio lladd anifeiliaid sef y mochyn mawr, y cefyd a pethau fel bors, neu os o'n yn mabinogi y twrch trwydd. Ond os, wel, a cefyd achos mae Aberffraw reit mewn hyn, na reit wrth y mewn y coed. Ac dwi'n gwybod am hyn. Waw, edrychwch at y coedan yma. Ond, oce, mae rhaid I fi am distawr iawn, achos dwi'n mynd I dweud yma reswm pam. Wel, Miklos, Zolt is solid. Dyma ble, rwan, mae'r teulu Habsburgs yn byw yna. Y teulu Habsburg ydy Kate William, Kate Middleton a Twrsog William, achos nhw ydy fake Princess a Prince of Wales a pethau fel hyn, neu Duke of Cambridge a whatsoever a pethau fel hyn. Ac mae hyn yn rhaid ironic bod teulu Habsburgs, wow, Windsors neu Hanoverians, ond dwi'n just mynd I galw nhw Habsburgs achos adar llegach chdi ar y safbwynt Hwngaraeth, mae'r Hwngaraeth yn casau Habsburgs achos Habsburgs ydy teulu brenhino o Austria sydd yn rheoli ar y Hwngaraeth cynt. Dwi'n rwan, dwi'n yn mynd I paso coed Llywelyn, hen coed, Twrsog ni, gan mewn gormed rwan, mewn arwerth, preifat, gan Kate William, a dwi'n teimlo'n nerfus o rwan. Felly dyma pam, hwn ydy gwaith peryglus. Mae'n reid peryglus iawn. Os dwi'n gweld ar can neu pethau fel hyn, mae rhaid I fi bod yn... Oh, shit, yeah. Na chdi. Egietlan, os o gyfer sŵt, soca seki. Egietlan, embedis, ila gyrli ben, miol anid dyryd. Wel, fesilas wt. I pethau fel ti brenhiniaeth, ti a Habsburgs. Tro nesaf, mae rhaid I fi dros y cymryd y Patriots Cymraeg neu pethau fel hyn I dod law mewn hyn. Ond oh shit. Fucking hell, dwi'n teimlo'n nerfus o rwan. Ond o'r llaw arall, dwi'n just eisiau dweud bossa mega pethau fel hyn. Ac ofyn yw. Mae'n o reit ironic sti. Ond gobeithio, os ti di RAF, nid Bryd Gaddo na I ddim yn mynd I arestio fi o gwbl. Dyna ni. Dwi wedi gweld yr entrance.